Pamintonga ya mangana takari, pamintonga yoboro robotari, pamintonga yoboro robotari, pamita marware tereire abantu, pamita marware tereire abantu bakamwa banene. Mongwana oyo makaborwa chibesa, mongwana oyo makaborwa chibesa, chibesa kogenda kunywera echanga, chibesa kogenda kunywera echanga, akarora aoni amanyinga ya nywere, akarora aoni amanyinga ya nywere amabechanga. Oiboka mambia ogenda, oiboka mambia ogenda, nyagitari oikaranza oganya, nyagitari oikaranza oganya, abarwere bagocha manyinga ereire, abarwere bagocha manyinga ereire obaoneria. Otebya banyeneti gandusiwe, otebya banyeneti gandusiwe, erinde monge chibesa ngende, erinde monge chibesa ngende, dituko erimo mwana ya karwara, dituko erimo mwana ya karwara manyina kabura. Konyaro mungwano niria manyinga, konyaro mungwano niria manyinga, moelia gachaka onia engombe, moelia gachaka onia engombe, ikagera nera kagora manyinga, ikagera nera kagora manyinga, ibaga kwalenge konia manyinga, ibaga kwalenge konia manyinga. Nigo kware korwa bosoko nyomuntu, nigo kware korwa bosoko nyomuntu agusabere. Hey! Daraja karang kware nyumwano korukunga Danieli emutejei umwano mokaya korwa bweri Doret sakro kunga bagon. Ote na boto kurase kamuka kita manganari etuniye. Boro mongwa nerega koiboka mabi kitaliye kolekana oya renga na boye. Obo tuko igoni nyoni. Ogendo obono rojira robna barwira abantu bakonya kurwara amanyinga bayendera bana bantu banena amanyinga koerera. Era bono di murenya sana di konya ta amanyinga chieto muberera karusi uga na ende wikia yamana na amanyinga. Onera ko nduka nzo panya konyora bantu libakorega bakinga igukia amanyinga mwana beke. Na igukia amanyinga monto na beke ko somurwa irone. Otega kai mabwata siringi nyatana. Taya gakimya ine kai ntaya wana. Ndirendo musuko amanyinga ndirende chibeso igwete. Nditukirimo. Uratiko mwana yachiko rwara ere rwa amanyinga. Akamako bodu ngaki mose inchuru usiku amanyinga mwana wabeke. Kumatanga kai amanyinga irinyabwate naoni rie kai nae binyoka kakacho onye ngombere na uchiko kura amanyinga. Kono nyore ndi yale ko konya abantu ananere na konye tu. Moso chiko onye amanyinga ri ndo chiko